Kakua ni o qarava na Kalou me rawarawa ni ka vei iko. Na iVakarua na kena wase 10 na tikina 12. Mo qarava na Kalou ena lomamu taucoko kei na yalomu taucoko. Vuqa na gauna eda dau nanuma meda biubiu mai vuravura, meda lako mai na loma ni bai ni Kalou, me rawa nida mai rawata kina e levu na ka. Vuqa na gauna eda sega nida rawata wawa e levu na ka, da qai nanuma meda lako mai na loma ni bai ni Kalou, meda rawa nida mai rawa ka kina. Kakua ni o qarava na Kalou me rawarawa ni ka vei iko. Qaravi koya baleta na nomu itavi e dodonu mo qarava na Kalou. Vuqa na gauna eda nanuma, eda nanuma ni da mai qarava na Kalou baleta ni tiko vua na ka kece ga. Sega, e sega ni da mai qarava na Kalou me rawa ni rawa vei keda na ka. E sega ni da mai qarava na Kalou me rawa ni dua na noda vale, me rawa ni dua na noda motoka. Qori na veika e caca wale. Qori na veika ni vuravura oqo. Na vu ni nomu qarava na Kalou baleta ni me rawa ni ko rawata na karua ni bula e vakarautaka tiko vei kedaru na Kalou. Sa i koya na bula tawamudu. Ya na itavi kei na inaki ni nodaru qarava na Kalou. Na inaki ni nomu qarava na Kalou mo rawata na bula tawamudu. Na inaki ni nomu qarava na Kalou me rawa ni ko rawata na bula. Sega ni ko rawata na veika ni vuravura, na veika kece oqori era ka caca wale. Qarava na Kalou baleta ni dodonu ga mo qarava.